Wengi omwanchi omurigererwe getaseni kia Ndizi TV na bo bwansu bo mugusi ekerongo gena muna ritkoria ori abere ritoera rukegima na bayo kwa abere gokwego kia kubwatie mirobiri yose getaseni kia Ndizi TV ritkoneri ya Jumanne tariki emeronkebere cyumutinyo kianda umwaka w'ekibibere na meronko ebere nebere nechinga kyo murayi bwense ya Kenya Dr. William Samuel Rutobono abaire ka wikirana ase egeikaro kyobomo bwechinse kia emeronke 5 nebere ne 5 nebere asensemo ya New York ime yomucho USA chinga kecho ime yense ya Kenya nigo eserikali yense ya Kenya yaberege kubwatoka chilingi chibilioni 3.5 guchiase amangana yoboyo wase boikabo gose asebono ebuni ye chikiro emeronke 5 erachiye kuoniwa ase chilingi chiribu 3 ne chimi 5 na wekabono nigo chiribu gose obwoyo chibag wetani milioni ya monutanye chiabere chikobwatwa guchiase abalimi nenchemo yo kubakonya kogendereria oburemi gose kogendereria sector yoburemi nabo igo kwegendereria bya ase amagimabo chingi ekera yaragirensa ya moya bono mogoroba ekerongo kwarigania ase amayiya yensa ya masenchera yobuikiranu okonyoria mna nabakogendera gotobwati sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyoro wetra Ndizi TV News nabo gotwitwetra @Ndizi TV News hoso tobwati ase website yaito wetra www.ndizitv.or.ke erio togendere gusangana ya mankere tariane Evelyn Osero ulitokobwatirana nere kwene kia awekera sensemo imanyererio nigakoro kwa Joshua Uta kabana ntuwe kwa moerio Chumurigereri ko kwariga ntochaka mayeyense yemo ninganego yogo ichania korwase ekenyoro kia aruora ewodi yabo Gusero ebunge ya Kitutu chache South County ya Kisii awase abamenyi bense meyo bakumeretege kore ase omusao yomo yogotebekana koba ase kirasi ya 12 gose form 4 abaga kumuita ngina moke ase okomokenya nonya nabonigo abamenya barenge n'ubururo bonke nabaraba musaga no mumroyo na kumuita gwikagukwa awase abanyanyimbo baba wikirana sensemeyo na kurusie mibere ya berabo asibaje ira wikase engendu yenyegetari ya Kisii teaching and referral murikeito Frida Kerbona baba wikirana se chinsemecho na gotwariganira roboti urwa senchera yobwime Nigo obo moichano monene ase kenyorogia ruora ewadi ya Gusero imeyebunga ya Kitutu chache South County ya Kisii magega yo mwana goitangina mokego ikagwe siria obugima bwaye ase boigo abanyakenyoro bage chigwanera kumoita goika ogokwa ndona kara tokale mugondo tokale koigwe kuri ngirende kitwarunka ngikyabeire ndokale komenya kono kurwa abantu ba ekure wetetense tukomenya kabururo igugocha tokonyakai umwana oyo akorira asara taite mongino bande tokomikai tokochikomenya kauchio tokono mongino ina wa mwagete oyo moro oyo mabigoti yonde gotanga sasogoto mongino insaraire Korengana n'abanyakenyoro Sebastian Bayenigo aberega korwara omuchando bobongo asegeka aseboigo aberega konyora obogwenya korine litukoli igoro nigo omuchando yo orokanete koirana emambya ya rero nigo batema koligia chinchira cyo kumugwenya korinde banyorwa ranga tabwati aki timam uru mwakulia iga bwate ekasoro agacha kairunya gitari tikenyeje akagweniwa lakini tawena buya nabagendrete sukuru form 4 lakini yaikere mambi yabono okora accident yiyo naika mugonda kaigo anyore simye goje nko bwata mukamuro mwabo kombori aike batiari namatebike batini gari ante byaya motorigalie igare mtacha ali gyaba muro baje batubwatere mbae tomusibe chingori abe kwe pigipiga irunya gitari nando gwari igabogortie miara akomnyokia abantu nteriko moika Orengana ne amateyo nigo nyagosira keremensia lenge mugondo ekero aigwa eburaburu oirananga korende omerana na makweli yo mugondo arenge kurima lakini ekera igwe bintu biwa kana kero kendo manyanga kero kendo manyo gosali kwa beire okagano yo mwabo kero kendo okurwaniwa ya yo inoka kuru mugondo kucha kobori ngikiaba arafu mumuro yo ichana kamangesa lyo
Koenekia ayo omotureti nigo ateba buna omwana oyo nigo are omworoki gwa gwekera sige 12 kolende obeire gakorwara asengaki entambe. Oyiga gosoma ase school ya second St Andrews mugumo secondary. Yende konyora mwana mungino engora cyare ke mwana uri abasubi orankora batwa ngo cyaro umuturisha. Orengana na birori nigo omwana oyo aisiekerera nyomba magega yo gukora egekorekyo kolende abanyakenyoro bagekigwa asina barabo bamoitago ika ogokwa. Omwana w'inyomba yarajibwe siekerera. Siekerera igo abananchi bagonyagocha ngasikie nandi mutigito muntu nere uri mwaka arariri omwana mungino ndebose. Alira ibona yaruo nero yatema bache kumurushi nyomba atakite gutama oigore murangu atagitatame nalira ya munyora ya mubwata na ya mukura nsabu. Abanyakenyoro nigo basabiro gotaira lichiko ase amagokabo ase baganirwe gwaka oroboti ase getaseni ky'abanyanyimbo. Endora ruchibunga endora tebega nda siya sawa na inchi yakera kwanya audience kini kala chungusa nkiagera yaba yakwimo kyama kwende lichiko asamoga moka ino kyagera wanyo no murwiro renge yakera muko moita mbuye sirikali mubwate agende mukore uchungusa arona kiyebwane tako iko ntoko babango ase okora mangana ikintu kyabe ntoko baba bona nigo ababisa kurwa se kyombe ya DCI baikirana ase ensemeyo ase barachi gukora obutuki elikweneki obwene bwenganeyo emebere yababero abo nigo yairwa ase engendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbia muno murikeito Frida Kerubo ase oroboti ururu ikiranu obochori nigo bwakorekana ase echiro ya daraja 2 miumuchi obosongo anene ase sekta yokonia omena eriogochora barai abo barachikora ase amatuko arebosio munenchire yemo yokoenekia buna obonchorere bwabere bugukini wa ase nsemeyo Mildred Mumanyi nabagawikirana wona gutwariganira roboti urasenchire kubwatia. Obochori ase chisekta emerongo ebere na inye nigo bogenderete ase chiro ya daraja ase bwachaka ewiki ya eta iliokonyora abarai bali barachekora chisekta echo iliokorwa obokoreri obuya. Omo director bwechichiro Zakari Mogaka nigo ara omorobelio yo bwabochori ase sekta yomena asa tebire nigo bagenderete goikirania eira yabo asali barachi goikirania ase amatuko emya yemo wetera omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati. Katika kazi yetu tunayoifanya tuko na siku 100 kulingana na gavana wetu ambaye ametuambia tuchape kazi His Excellency Simba Arati kwamba katika siku 100 zijazo kama department ya market tuwe tumefanya ile kazi inahitajika. Moja yao ni kuhakikisha kwamba tuko na kamati mpya katika masoko yetu yote. Napoelewa kwamba soko nyingi ziko na shida kwa sababu ya uongozi mbaya. Hasa ndio tumeamua kwamba kila soko katika kaunti hii itakuwa na kamati ambao ni mpya imechauriwa na wananchi. Hawa ndio wanachagua. Sisi kama serikali hatuna nia yoyote mwenye tunataka. Wanabiashara ndio wako kwa register ya voters. Hao ndio wanapiga kura, wanachagua viongozi yao wa miaka 3 ambao inayokuja. Tumefanya kazi ya haki na amani, ndio unaona watu wana furaha hapa kwa sababu tumesimama kwamba wananchi ama wanafanyabiashara ndio watafanya hii kazi ya kuchagua. So tunaendelea hata hii wiki, tunaendelea mpaka wiki nyingine mpaka tukuje kuchagua wale ambao ni eksaka. Omo teneneri omonene gose omo chief officer ase chichiro Lawrence Machuka nigo airaneirie abonchoria ase sekta yomena ngambia mono ase ogokora obochori bwo morembe ase boigo atebire mbache kogendereria omorobelio buno yoiga ase chichiro chinde na gosaba abarai bali barachorwo wekerania amaganio ya bonchoria. Nataka kuwashukuru nyinyi wanabiashara wa sekta ya omena kwa vile mmefanya uchaguzi ya amani, uchaguzi ya haki. Na hivyo ndio vile tunataka tufanyishe kura kwa kila soko ili tuchague viongozi wenye watafanyia wanabiashara kazi nzuri. Mnafurahi na hiyo kazi tunafanya? Tuendelee vile tunaendelea? Na wale mmechaguliwa, tafadhali fanyia wanabiashara wa sekta zenu kazi na kazi nzuri na kazi ya haki. Hatutaki maneno ya kombo, tunataka maneno iwe straight vile gavana wetu anafanya nini anataka.
ase chingaki ekyo nigo abonchoreria korwa sector ya omena bago kiwano bochorio bwo ase kelia nigo bole obwo bwasyoku. Wametuletea uchaguzi ya haki na ukwe. Sio ile uchaguzi ambayo watu wanakuja wanaingia kwa nyumba wanachagua watu wanatuletea tao ndio viongozi. Kwa hivyo tumeshukuru sana. Kuzilia shukrani kwa kunichagua leo, siku ya leo mmenipea kazi niende kuwafanyia hivyo, mnisike mkono, kama nikikosa mniambie nimewakosea. Ginko ripotelia egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Mbia mwana Mildred Momanyi asoroboti ururukirano korwa sensemo ya daraja 2 imeyo muchyo busongo totera naini gotokwenda ase county ya Nyamira awase abamenyi gusegati abamenyi korwa ase county eyo babeire bakugania aba MCA abo babete bagutiani wabori tukureigoro kwene kiabuna ngo bakiraneria bare amagendero yechingencho au ase chi ward chonsi imeye county ya Nyamira nigo boigo babaganirie gotababuna ebunke yaeta akorwa usewikirania chira cyabo chiri babete bakubariera abana inchi be county ya Nyamira cyokoreta amagendero na kwene kiabune county ya Bireke gusuka mutu job mangi ntoroboti urwasoboime Maiga yebunge county ya Nyamira gutwara egeikaro egetangani asebabete bakomochora omonogeri omoya nabateneneri bechu ward gotianigwa nigo bamenyi be county ya Nyamira barua ebirengereri byabo igoro yokugani kwabo na inche nimbo motomo omuya uli okikogwaterana nabande egara toikeranie ogokora namagani ali ino egati abamenyi be county ya Nyamira mbasaba obomo asaba teneneri bechu ward namasikani asebagi kelichisegi chiabete asebunge enkoro ni county yetu ya Nyamira barwandite round eri mpaka bagatoretero gose kuna na magenderero mbakora round yetu tagete bakora magenderero nande mbaba se koleta gusuku bonde bonse ne budget yonse yego somu na billion yonse yego etu ya magendera ya Nyamira county ba make sure nga akore kanironzi bamusaba omonogeri omoya Enoch Okero kubwaterana no mugavana bwe county ya Nyamira elinde koleta amagenderero ase county ya Nyamira. Wana last time ndo aroje gavana ne konya komnyokane na mofati igana gasta koleti eto expected akore gasi ndo amochora ndo amwagire chikura akore gasi atokore gasi na bana inji kuna ritukolega babaja to speaker babwatira ne gasi buya bakonya abana inji ba Nyamira ense moyende mbasa bateneneri bechu ward kubwaterana no mugavana elinde gokinia ekerengo kyobo chenu togosaba mwesimi goito tokonya egera mario kartokana nyeketari twanyora marioko na maje mono ntubwati maje igotochandikete Nyamira yaitu abateneneri bechu ward no monogeri omoya mbasabwa kurigereria oboene asabanto bali no bolema nabwatira ni ndabe musie bonsi baligereria abantu babwata obolema ese county ya Nyamira nene sana ebwate chi ward 20 kere ward ne bwate birema bigwana tukurigererwa ona twale gusaba Nyamira ye bachoro omotenenerio otenenere bireme byonsi ibi na babo banyore engeri yabo kyagere ekurango jabare baka twanyole county ya Nyamira monto ko ba employed kolengane chibeso obwate gose no manyire abantu balikirwe county ali batabwati masakarapi bonanda edomo speaker yo chorirwe no mo governor babwatira ne baligere nangi kenderete ese county ya Nyamira kurwa se county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Joba Maangi Mbia mono murike ito kurwa se county ya Nyamira job mangi ase orboti ururu ikirano tokoira na se county ya Kisii nigo egati ya baunchorera kurwa se chiro ya riobonyo eyo gotoka se chinsemo chia magina ebunge yabo machoge burabu babeire bakwemurunganeria ogoichorana kwe ubya sensemeyo nabo igo okuborwa kwe bikendereri ne chinyomba chobo chenu nigo babeire bakogania serikali ye county ya Kisii boswagati na koligereria encherera bakonye asikeria batere una na barabungwa kana bari bango asekerengo keguru murikeito Josephat Amisi na bwatamange Chiro ya magena nkati ye chichiro anene ime county ya Kisii
icho chimanyikanite kubwatikana noboremi nobonia bwe chinyeni hanene chekienyechi gati yabo chinsaga amo nerinagu bono nigo abonchoreria bo bemurunganeirie anene egoto itaranyara ko bekurusiwa ase chireyo ase chinga kichintambe cyanyare ko bachigoeta iyo yabekire akongu obonchoreri bwabo bwakira lituko Jasa maleta ngoro kuchosini karumo momo basinda lakini echiro ngo korera magena yomno to korera chira bangina no to menya tase ngenjo yo ko konya abana echire no to koreta chinjini bateni unto bwati asitoko ganda kebara echiro yo itoge echiro no gochabo bonga asitayo toko bagerera igi echiro gochabo bonga kora lakini gase to koneria stuta jete bana iga ara gundo pi agotioka bana gorwara tole echiro yo yali obonyo ne chire nene emanyekanete korusi nyani koromani yaikia igone chire nene nandi no to korere chire ebiasara ebwatete abantu abange urwaiga Busongo mpaka Nairobi andos magena ne factory anana ye chiro yali obonyo tokonyo mugambi simbarati tokonye tuguseke bajabu bwaichoi gaya barabo konyara ko bakorwa ebango gochia ase e county ya Kisii bona bonjoreria abo nigo banyare ko baboigo bakwemurunganea anene okubura gwichinyumba cyake bara ase chirejo nonye na boigo bayeganire boiga serikali nyara ko bakwenekia ngaya nyare ko bagiko bagachira ebibanda baranyare ko bakwegama ekero kichinga kichembura na boigo omugaso omutindi oyo konyara ko bago kubara ase echireyo ase to kokorere biasara ntobwati obochavu bokaboisiro obotenu ntobwati chinyomba itokogenda otobwata abakongu totandegete enara sente yechingini chikonda America mugambi otokonye chiro yeito yasarikire obochavu eboitire etogochogura kirende korokana gwechogongo yo gesekenye obochavu boite nona sitakwenda kibara taiyo tugwati nyumba cyake bari stogo cy'umugambi nane mutu agakire eshe estokobera akere mbura yake bono nigo bayebolirie serikali ye county ya Kisii ise botenene bwaye omugavana Simbarati banyara ko bakora sobwango banyara ko bakwenekia nga banyara guchaka ko babakurusia EUBA se chireyo nabo ko bagachira nyumba cyake bara nabo igo kwenekia anene buna ebibanda benyere ko bikwaga chua ase echireyo mugambi Simbarati bangi twaga jarno roje nane kitisa atira kitowe otaga tokonya otomusuri obajawu magena osabangina bamagena ntaba buja tustoko nelitinga bangina bamagena na kimoroje biarati ogatoa maburi ande togakwage echikura chiaito elindo tokonya otarenge gwancho tokonya gochaga magena ri obonyo otomusuri obajawu ngagina itorare kane torabe una torabe tuna chinyeniechi abangina aba mbona chinyeni tokorusi korwomanyi chikabichi twarusi chinkacheito bakabomanyi lakini amaene na boisa korigereria obochawu bwatonyari Koripoteria Ndizi TV korwa e constituency ya Bomachoge Burabu imeye county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi Muyamono murikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururekiranu egati abamenyi korwa sebunge ya Bonchari county ya Kisii nigo baorokirie okwegena kwabo kuwekiranirwa amaunchuriro naboigo amagendero ase ebungeyo arene korwa se omubunge wensemeyo Dr. Charles Onchoke korengana barabo nigo batayire buna nigo bakoreto gochora kurukuya na nigo bayigenete buna barayi bali babete bagochora na baraya baya barachi wikirania chira cyabo murikeito Ndemo Steven oroboti urwasobwime Ebunge ya Bonchari nige watechi wodinye bugia kumwe kurauna Ishmael Omuongo bwa ODM Bumaliba ward ekurauna Dismas Tirisa OKNC Bumorenda ward ekurauna John Ombati Amona Riana ekurauna Victor Ombasa korengana n'abamenyi bebunge ye nigo bagete kura bwancheri bonde bwensi botaiyo kerengo muna Bumaliba twagoto bochori obuya twajote omwemze yuko ku Dismas Tirisa. We are expecting as an youth na chatokonye because we katokonye egretorore future kulingana rende no MCA yetu achorete Dismas Yansombi MCA ito ntu amachorete buya no yorengo otarenge bobe kutatiga rende twabwite ngatiga tomachorene asengenchori orweta orambira orora tumete bire bitatu anyare gotokorera na watu aroche ngoyi tiga tokorera ebi atigaire egere
tunyare ko kore change anene mono ntware gojora muntu kurengana ni kiama ntutware gojora umuntu kurengana mna turujara tokorire gasi kiagara twabere tokochora kurengana ni kiama twachora umuntu ogenda pia okoba ntutwarigeretie kiama gerindu rigeretie bikoro bya muntu lakini wikera bono twakorete gento kenga mne change tukachora kiro muntu kurengana mna twarujara taso tokorire gasi karora ngonchoke nyanyare kindike kugesuguma ikogera abandi bamaya barakore amaya lakini bono tokaranga oyonchoke netiga soime nerakora amaya gwetani n'abandi nigo babwato kwegena somo jumbe Charles Onchoke bwe kiama kya United Progressive Alliance UPA oyubayigenete na imokereri bonchari goikekerengo kende kya igoro moraye Onchoke omwe mpio ito otakonyo tubwatisi egerto sachi boda chesa ke chia twa da butoswe egerto sanji tokonyo chumo twa batumire gasi batokorera change tokorra no mwe mzio twa jarda ga dismastri zonzombi nera ndo expected atorozeli umari ba ward jibara atorozeli tonyora maje ebisi mato kunyerema abangina bechiro babegeruta yagaiga akore biashara erango yabenne no korra magenero akiretwe kokonabro nilibe birogo anyalire goikaranigu nabachore asechi ward chia bonchari abo muntu omuya taranga ward getenero ya mwakete chikura chikapa igoro nini so as tochora tomurai oinero yo itwense nabumari we yabono goikara bona bumari we toreiga ebintu ne binge bitigeire nchira oyorora turigereria arore nyegitari twara mariogo arore chinjire chiga mache nale bato promise tibali goja gotubekera batubekere aidwa jorda kurugoro pakanse echenji twatagete tokore tonyore viongozi birebia biko jikokonyo mwana inje utari kwenyara nori okwenyara ko reporter ya Ndizi TV Elietariane Ndemo Steven Mbia mono murikeito Ndemo Stephen hase oroboti ururikira ntogotigana nayo nigo abaseneta abachaka egeikaro kya matukatano yokonyora amaegero igoro yobokoreri ase ebunge ya Senate gikarekyo nigo kyabage goikirana gosege okorekana ase nsemo ya Naivasha imeye county ya Nakuru ase kyabage kora wano monogeri bwebunge ya Senate Amason Kingi oyoboigo oriira yo gutya kobwatirana n'abaseneta bonsi goikirania obokoreri burubya gutya se abananchi murikeito Vincent Onyanja ntatuariganire tiamanke ase bunge ye seneti ya kane y'abaseneta niko banyora maigiryo anasinchira cyogo cywekeranya obokoreri ase bunge yo omoje gokorekana se county ya Nakuru omugavana bwe county Susan Kihika niga bagania abaseneta kubwatirana. Let me first congratulate you all on your election or nomination as senators to the 13th parliament. Secondly, it is my pleasure and privilege to welcome you to our county of diversity. Honorable senators, the request to make these opening remarks as you embark on your long 5 years as senators is not only a privilege, but a great honor from the Senate, granted this is my first time to interact with you following my election as the governor. Omonogeri we bunge ye Senate Amason Kingi nigo na era sobwagaru buyabo gotwara omujego yo aserituko lya rero. The main purpose of this workshop is to equip and empower honorable senators with knowledge and vital information that are essential in discharging their mandates and functions in the Senate and its committees. It will further enable senators to understand the workings and the key legislative processes within the bicameral setup of our parliament. As your speaker, I'm fully aware that the oversight role upon you by the Constitution requires you to closely monitor, supervise, and legislate on all aspects of devolution in the 47 counties, either collectively or individually. Engana yeni bonigo yarrokana kubwatansa segekarekyo gose abaseneta mbwendete komentwe nengogete asobo koriri bwabo omoseneta bwe county ya Kisii Richard Momonyonga niga kwandengane yona kagoni abaseneta korigereriwa. I actually want to say that I'm amongst the members of parliament who are refusing for the Senate not to be given money, because I used to sit in the budget committee. Thank you for saying the truth. What is the international best practice for senators? I mean, in the US, where we borrowed heavily, you find that senators are actually allocated money which they take to their counties.
I don't see why we are having a contradiction with us in Kenya here. The governor should be given a certain percentage which is higher. The MPs are getting a percentage which is lower, which is 2%. I don't see why senators cannot get 10%, 20% of funds which they take to their counties. Boigo seneta bwe county ya Narok Lademore kinagati abaseneta bande nigaga ni boiga karo chibasa chikobwato kwa anegoje serikali chechi county chioro kina chigo chigotumeka chibese chyo onye nechi bahara chi county echyo chibeka sobwagare mbaraki bagochia korosia. So I think my comment on that specifically goes back to the governors. I think when you are submitting the budgets, let us move away from this one line item budget that the roads will cost 4 billion or whatever. Let us be specific in terms of each program. Let's do a narrative budget so that it is easier for even CRA to follow up and with your help to be able to know how much it actually costs. Eyanigere bunge ye seneti ya kane aiga Kenya eyubego chikobe bunge ya 13 bono nige seneti erenre bikarobyaye lituko lya Ramisi ko reporter ya Ndizi TV riterene nkoro kwa Vincent Onyancha. Miyamono muriketo Vincent Onyancha ase oroboti ururekaranu ebikaro gusogotianirwa kwa ba MCA nigo kogendrete ase chi county assembly mense ya Kenya airio gochia kurwa bokoreri gochia se abananchi aritwara rero nigo gotianirwa kwa bokorekana ase chinsemo awasiboigo aba MCA bagendrete kubachora abanogeri babo ase bikaro nonya na obya babigoteneniwa ase county assembly ya Kisumu amono mo Clark Owen Ojok kubwatkana nechiburaburwe chaba chikoenekiwa ase assembly yo. Published by one Owen Ojok advocate. You don't want to display this or these are out of order. You must follow those orders. Mr. Clark, you will Muriyarirwa nayo narakorekana ase county assembly ya Kisumu ekero nonya nabatu abere tokorra abantu korwa ase county au babere bakwemurunganya kubwatkana na marieta ya bari abachoretwe gochi ase county assembly gose nominated MCAs wekeraga igo mwancho muriyarire nongo korera amayeyense ya masenchera yobo ikeranu kurende nyora chikoraga chinsa isato hayamona yanda manke ninchoko yaretera nda sore asenchera ere yobo ikeranu yandra gutwara uburigereri borobuya ime ya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mu Gusii na bwo gotonyora ase website yaito wetera www.ndizitv.or.ke asensemo ya Twitter na bwo gotwitwetera @ndizitv_news na bwo gotobwate asensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na bwo igo ase ensemo ya YouTube tobwate wetera Ndizi TV News elio togendre gusangana ya mange gobona ndo mwancho murigereri tiwe babo subscribe na bwo igo ko like gagu gose gotiga ujumbe yaenge gukoneria uburigereri borobuya hiretariane Evelyn Osero urutwa kubwatirana nere koenekia awikira sensemo imanyeriro ni gakuru kwa Joshua